Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, July shata, 16 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung makawp maga ginra, Hpakhip mare hte Namhpalun bum lapran kaw, July 15 ya shingking 10 manit 30 daram hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam chye lu ai. Namhpalun kaw nna lagaw lam hku hkawm lung wa ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 405 na hpyen hpung ni, KIA masat 9 dap dung ginra de shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat gala byin wa ai rai nna, gasat poi byin nga ai aten namhpak ga Myen hpyen gumshem dap ni kawn gasat gala byin nga ai shara mayan de, laknak kaba manga lang gap bang ai sha n-ga, Namhkai hka mahkrai kaw nna mung lahkawng lang gap bang ai lam shawng lam lit nga salang shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai shana jaw hkying 4 manit 40 daram hta mung, Hpakhip mare ntsa kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 405 hpe KIA masat 9 dap dung kata na hpyen hpung ni sa mayun gap gasat ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni shanhte shada manit 10 daram gap shangoi hkat ai lam matut sagawn chye lu ai. Kachin Sub-State Mungmyit Sinli ga ginra KIA masat 4 dap ba, masat 6 dap ba ginra ni hta lai wa sai July shata praw kaw nna, KIA hpyen dap hte Myen hpyen gumshem dap ni jahkring hkring bai gasat gala manghkang byin wa ai majaw, ginra mung masha ni myit tsang nga ma ai re hpe shi sawk kalang tang madun da ai. Uru ginwang ginjaw, Nawngluk ginwang, Kasen Bum, Dungpa mare kaw, July 14 ya COVID-19 ana kap hkrum ai mung masha marai hkawng hpe jep mu ai lam chye lu ai. Yinam laman hkali hkawaw machyi makaw law nga ai ten hta, Dungpa mare tsi jaw gawk kaw hkali ana sa jep ai, Daw Tin Tin U asak 37 ning hte Maung Shai Wei Yan asak 7 ning yan gaw, COVID-19 ana jep mu ai majaw, machyi masha hte ni kahtep ai masha ni hpe ana matut jep chyoi maram masam nga ai re hpe chye lu ai. COVID-19 virus ana kap hkrum ai yan hpe ya aten seng ang ai tsi rung ni kawn, la gawn lajang ya nga ai rai nna, machyi masha yan hpe nta wang kata, gara de n pru hkawm ai sha, naw sadi nga na matu, seng ang ai salang langai ya na zawn tsun ai. Machyi ai nga na nang tsi rung anhte CDM tsi rung gaw, jep ai gaw, marai sanit jep ai, a yang gaw, n gaw mare gaw nta wa dai, shanhte a nta wa sha, nang n hpun tu wa. Bai kaba hkawng ya, law law se gaw, shanhte nta wa sha, ga de tu na hku, lockdown shat na dai, n-gu jum ni gaw, jep jep ga, nna gaw, nang hkam ja tu wa gaw. Nawngluk ginwang kata ya na zawn, COVID-19 ana bai jep mu wa ai majaw, seng ang ai ni kawn, Dungpa mare lawu tsang jawng ni yawng hpe gan pat da ai re hte, jep sagawn hparan nga ding yang rai nga ai hpe, Uru brang tang madun da ai.